Central High School. Next is Shyamnagar. India Limited ni chwng team tini oro phai manjak phaikha, chwng chini borom gwnang MLA tei BAC chairman ni no chwng chairman no chwng chongwi tei SDM ni office o bini permission, bini santhai bai chwng oro tini chwng o area ni charta school o chwng computer bai printer school no yapharna bagwi chwng phailaikha. Aro chini yapharmung wngkha chwng basically omo chini corporate social responsibility ni, mane chwng je jaga chini business khlaio, ani company ni je jaga business khlaio tongo, o area no chwng bahai khe chini businessman chini simi chwng sak chini profit chini wngkha barima bai wngya chwng. O area ni borok rok jate teibo develop wngnani bagwi, o area ni student rok jate kaham babe at least computer no use khai akoni borok swrwng mannani bagwi chwng tini borok no chubachu rwnani bagwi chwng chini CSR fund hoite chwng oro kaibrwi school o kaisa kaisa khe printer tei kaisa kaisa khe computer ba desktop computer bagna bagwi chwng phailaimani tini. Chwng omo hai GAIL, chini GAIL oro sob somoi no khlai tongo. Ar joto jaga no pura all across the country chwng omde hai khe chwng corporate social responsibility no nao. Ar world ni best model technology ba implementing khainani bagwi, identifying CSR program no identify khainani bagwi, tei bono implement khainani, maintaining khainani, ar sustainability ni bagwi, ar social responsibility bo o ultimately nangwinani bagwi chwng khlai tongo chini organization. Thik ase, chwng amono tini main uddesho chini oro phainani. Sir, nini mung rok tamo sir? Ani bumung hwnkhe Biswajit Debbarma. Ang General Manager Operation and Maintenance hinjago. Tei o Tripura ni ani organization ni ang daitto nawi tongo jotoni. Mane ang oroni lead khainai ani organization ni. Hingke ani logi phai manjak phaikha tini DGM Finance, RR Pal, tei bo wngkha Personnel Department ni Human Resource ni AS Chakma, Chief Manager. Jotono khulumbaikha. আজকে আমাদের এই জম্পুইজলা সাব ডিভিশন তথা এসডিএম হল ঘরে আজকে আয়োজিত আজকে গ্যাস authority, GAIL Authority of India Limited উপস্থিত বিভিন্ন আধিকারিকরা উপস্থিত আছেন, আমার জম্পুইজলা সাব ডিভিশনের এসডিএম সাহেব রয়েছেন, এই সাব ডিভিশনের এডুকেশন ডিপার্টমেন্টে আইএস এবং আমাদের এই সাব ডিভিশনের স্কুলের শিক্ষক শিক্ষিকা এবং স্কুলের ইনচার্জ উপস্থিত আছেন এবং সবাইকে আমি আজকে বিশেষভাবে আনন্দিত এবং খুব খুশি। আজকে এই gas authority of India আজকে আমাদের এই এখানে অনুষ্ঠান করা এবং এখানে চারটা স্কুলকে কম্পিউটার এবং প্রিন্টার সহ আজকে আমি সবাইকে আমি সংক্ষিপ্তভাবে আপনাদের সামনে তুলে ধরব। আমরা দেখতে পাই, বিশেষ করে এই এলাকায়, বিশেষ করে জনজাতি এলাকায়, বিশেষ করে 95% ট্রাইবেল এসটি, এই অধ্যুষিত এলাকায়, বিশেষ করে এই সাব ডিভিশনের প্রায় 1 লক্ষ প্রায় মানুষ বসবাস করে। ওইখানে আজকে এই অত্র এলাকায় যেভাবে স্কুলের যেভাবে আমাদের কম্পিউটার দেওয়া হবে, সেটা নিয়ে আমি খুবই খুশি এবং আনন্দিত। এই কম্পিউটার দ্বারা এই এলাকার যে স্কুলগুলো পাবে, এই স্কুলে অনেক কিছু ছাত্র ছাত্রী স্কুলের বিভিন্ন কাজকর্মে কম্পিউটার কাজগুলা অনেক সুবিধার হবে। যার জন্য আমি বলবো, আজকে gas agency authority যারা আছে ইন্ডিয়ান, তাদের কাছে আমার এটাই আবেদন, বিশেষ করে অন্যান্য যে এলাকা, আপনার ধলাই ডিস্ট্রিক্ট বলেন, গোমতী ডিস্ট্রিক্টে বলেন, ত্রিপুরা রাজ্যে বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্টে আপনারা, হ্যাঁ, ইন্ডিয়ান গ্যাস অথরিটির থেকে আপনারা যদি সরবরাহ করেন, আমার ধারণায়, আমার ব্যক্তিগত আপনাদের কাছে ধরে তুলব, বিশেষ করে আমাদের এই এলাকায়, বিশেষ করে জনজাতি এলাকায়, বিশেষ করে এই এলাকার গরিব এলাকায়, বিশেষ করে এই এলাকায় আগরতলার সাথে অনেক দূরান্ত, যার জন্য ওই এলাকায় বিশেষভাবে যেগুলো স্কুলকে দেখভাল করতে পারে, আমরা আশা করি এই এলাকায়, বিশেষ করে গরিব এলাকায় ভেরি পুর মানুষ আছে এবং ছাত্রছাত্রীরা বিশেষ করে লেখাপড়া করে আগরতলা শহরে গিয়ে পড়াশোনা করার মতো বিরাটভাবে একটা অসুবিধা। যার জন্য আজকে আমরা এই যে কম্পিউটার এবং প্রিন্টার যে স্কুলে পাবে এবং ওই এলাকার, ওই গ্রামের, ওই স্কুলের ছাত্রছাত্রীরা যাতে আগামী দিনে বিভিন্নভাবে সুযোগ সুবিধা হবে। তাই আমি বিশেষ করে বলবো, আমি আজকে গ্যাস এজেন্সি অথরিটিকে আজকে আমি পেয়ে খুবই সৌভাগ্য। আজকে আমাকে এসডিএম বারবারই বলেছেন এই প্রোগ্রামে থাকার জন্য। আমি আপনাদের আজকে সময় দিয়েছি, যাক, আমি শুনে খুব খুশি হলাম। হ্যাঁ, aboni bagwino chini borok rokno ang belai khe uanamaisisa, chwng saboni yak kusumwi chwng bachai mano, bahai khe chwng o elaka unnoti khlai manai, bahai khe chwng chini school no kaham khe sajagwi agami dino percentage kaham khe twlang manai, sei digi chwng lokho ma narwknai. Daklaini je obostha to chwng nukha, corona virus je obostha, jebhabe bhoyaboho, jebhabe poristiti, jebhabe mohamari, jebhabe suru kha, tamo chwng age bachinani se chinta ma khaino. Jebhabe sorkar chintadhara nakha, social distance ebong sanitizer kharwi jebhabe mukhe mask thubui, jebhabe cholinani government, chwng tubu tabuk tulanamulogo chini o Sipaijala district ni under o chwng tabuk dhire dhire onek komok phaikha. Agini tulonai chwng aste aste komok phaikha. Chwng mukabela khainai, chwng omo jedigi phano chwng o corona theke mukto mana nangnai. Chwng age bachina nangnai. Bachikhe se chwng somosto sob kichu wngnai. Aboni bagwi ang belai kheno sana nai, jara oro master, in-charge, sikhok, sikhika jara phainai, bishesh kore norok school tabuk bondo obosthai, chhatro chhatri jebhabe chwng tabuk lekha pora khainai, online bai lekha pora khaiwi, aboni bagwino chwng sichanani nangnai poriskar, tabuk porjonto chini borok sadharonoto bhul buji tongo. Kisudin age oro chwng jara BLO jara khlainai borokno twi chwng oro meeting khaikha SDM soho ebong BDO soho chwng jemon aborokno twi meeting khaimani borok porjonto ta porjonto vaccine riya sokya. Jara sikha, sikhok, sikhikarok, borok se sadharon phwrwngnai bhobishyot. Borok twi borok rok se tabuk porjonto vaccine riya sokya. Uanamaisisa bepar. Obo hai. Karon chwng omo hai khe chesta khari tubo. Chini o Jampuijala sub division o chwng vaccine riya rwnani dire dire tabuk se abo. Aboni bagwi belai kheno ang sana naio, aboni sathe sathe tini ang bishesh kore chini aroni Gas Authority of India song phaiwi je chini manager tenager o jaga phaiwi omo khe khaimani belai kheno ani anondito ebong khusi ebong o elaka khusi, o elakani jara Education department ni jara daitto prapto bar tongnai rokbo ebong school ni in-charge o jara tongnai rokbo ang asa khaino norokbo khusi wngkha. Ebong o elakani jara media theke print media jara khainai omo bo opurbo bepar, omo hai bisoi chwng kaham khai omono chwng kaham khai chwng live o ma twlangnai, jahate chwng print media twlangwi omo jahate focus wngna twi. Kaham khai Tripura rajyo o je chini gas agency of India phaiwi chini manager phaikha, je manager phaikha, phai je omo hai je Jogboikhla bai program khainai, omo hai distribute khaimani computer no. Belai kheno hambai ma rwo, aswk kok sawi norokno aini hai khulumung yaphari ani kok oro ses khaikha. Dhonnobad. Honorable Chairman BAC, Honorable in charge, General Manager of OIC, Gail Petroleum India Limited, Tripura and Assam, Deputy Manager Finance, GAIL, Chief Manager, GAIL, এবং আমার ISA headmaster, headmistress, আপনাদের সবাইকে আমি স্বাগত জানাই। Kok khe hai, jotono sai kwlangkha, baksa Ingraji bai sakha, baksa Bangla bai sakha. Kok khe hai, o je Gas Authority of India Limited hai khe GAIL, Tripura kaisa unit tongo. Borok sakha, bongni tamo tamo abo function. Hwnkhe, tini oro borok phaima khe computer rwna phai. Computer bakna phai. Baknani phano borok phatsa khe ba thani bagwi rimiya, abo kaisa bongni system tongo, guideline tongo. Ano chini MD borok gwnang Biswajit Debbarma. Bo ano, bo bai agini simi simi, bo ano sakha tini aro chini GAIL ni corporate social responsibility scheme, hai khe CSR ni kisa manwi rok bagwi ano nwng proposal rohordi. Ang kwbangma proposal rohorkha, aboni bisingo financial constraint tongna, jehetu 2% total turnover ni se borok social responsibility scheme no swbai hwnwi sa. Chini oro bo kaibrwi computer nai kaibrwi scheme no swbai ICT ni sa. Ang belai hambai janogo. Omo hai khe nangma nangma school no, jemon Ramdol school, ekdom kuchumano kwrwi infrastructure. Jyoti Girls, aro kwrwi no, Shamnagar High School, aro kwrwi Gaurdi Girls School, aro aswk kwrwi. Hwnkhe jehetu bongni working area Gaurdi Gummo bongni project tongo, hwnkhe bongni area kwlaina bagwi borok oro tini o manwini bakna phaikha, aro bagwi ang borokno sub-division magistrate hai program tongo, tei ang request khainai, phai tongnai salrogo borok tei omo hai khe o amchaio o borokni manthai sokthai to chwng government no mang maya. Borok kaisa Navaratna profit making company. Maharatna. Navaratna ya mas Maharatna. Mane ekdom profit making company ni bisingo borok one of the best. Borokno ang koinai, phai tongnai salrogo omo hai tei kisa sujug tongkhe. Teibo not only in school, alka institution rogo kisa rwnai NGO, TNGO rokno. Jate amchaini kaham bagwi infrastructure rok kisa develop khaimani wngthung, abo ang koi. Jotono hai hai ani kok.